Ég ætla aðeins að beina tala mínu að Árna Guðmundssyni. Árni, þú ert sko heimspekimenntaður og þú veit að þú hefur pælt í viðskiptum og fleiru og þú ert að leggja fram hugmyndir um það hvernig er hægt að afskrifa skuldir og það er náttúrulega alveg ljóst að hér verður það mun þurfa að afskrifa skuldir á Íslandi. Jú, jú, það liggur fyrir og þá veist mér líkilega að drifa bara að eins og allir tala, að tala allir stjórnmálamenn að við höfum að hafa allt upp á borði og þetta sé opið og gagnsætt ferli. Og þess vegna held ég að hér væri bara svona lítilsæt hugmynd sem að fólk geti sammennast um. Ég myndi vilja að eru búin til gagnagrunnur og þá er ég að tala fyrirtæki. Ég veit að þegar kemur einstaklingum þá eru sko þá eru önnur atriði sem kom inn í eins og friðhelgi einkalífs og það er svona viðkvæmara sko. Já. En að það verið búin til gagnagrunnur sko og þá er hugmyndin þessi að þetta eigi að verja jafnræði. Og svona endurvekja traust á til dæmis helstu viðskiptabönkunum hérna á fjármálalífinu. Og í þessum gagnagrunni sko þá kæmi fram heildar fjárhæð afskrifaðra skulda hvers fyrirtækis eða stofnana. Aha. Í íslensku krónum. Já. Hlutfall afskrifaðra skulda af heildarskuldum. Mm. Hlutfall af hlutafé sem ríkið eða fjármálastofnanir þess sko yfirtaka í viðkomandi fyrirtæki vegna afskriftana. Já. Og svo eignarhald á viðkomandi fyrirtæki fyrir og eftir afskriftir. Aha, eignarhaldið, já. Já, og svo sko væri einhver skýring við ákvörun afskrift skuldana. Hver tók ákvörunna? Já, hver tók ákvörunna og hvers vegna var hún tekin, sko. Já. Við getum verið með einhverja staðlaðið skýringar, sko. Aha. Sem fjallu undir þetta. Já. Og svo þetta er mér algjörlega nauðsynlegt sem ég kallaði svona eins konar framkvæmdaleg skilyrði. Já. Og þá er nauðsynlegt að þessar upplýsingar skráðar í grunninn um leið og ákvörun er tekin, sko, afskrift skulda. Já. Og hún sé öllum aðgengilega sko. Þessar upplýsingar sem eiga að koma fram í grunnum sé öllum aðgengilegar. Já. Og þá er það til þess að eftirlitið og aðhaldið með athöfninni sko, afskriftina, nýtist sem best. Já. Og hér skiptir líkamáli að fyrir fólkið, þetta heiðalega bankafólk sem er og lendir í þessum störfum sko, til þess að allur almenningu sem er tortryggni í gagnvart störfum sko, að þá liggur þetta fyrir. Þetta var sem við gerðum sko, berið þetta saman og eins með fyrirtækjaeigendur. Þú veist, þú átt fyrirtæki, sko, og ríkið ákveður að hrifsa allt til hlutafé sem dæmi, sko. Já, svo ég fyrirtæki og ég fæ að halda eitthvað að mínu hlutafé. Já. Og þá sko, vilt þú vita, við erum í svipuðu rekstri, sko. Já. Og ég vissi alveg að hann skuldar svona svipa á ég, sko. En þá kemur þetta fram. Hér er þetta. Hér er hvað ríkið tók, prósentunar. Ég maður heyri nefnilega mikið, ég tala við mennum viðskiptalífinu og margir eru, sko, einmitt pæla, af hverju eru afskrifaðir á þessum? Af hverju er ég búinn að reka mitt alveg ofboðslega vel? Af hverju fær hann, hérna, óreiðumaðurinn? Já, já. Þú veist, þannig að þetta ertu að hugsa um leið, þannig að þetta verði allt upp á borðið og kannski bara á einni vefsíðu. Já, bara einum, og það er ekki tæknilega flókið hérna, sko. Nei. Þetta er upplýsingar sem liggja fyrir þegar þetta er gert. Já. Þetta er aðgengilegt, tæknin er sára einföld, það þarf ekki marga starfsmenn í að skráða þetta. Já. Ertu, þú ert búin að kynna þetta fyrir hérna stjórnvöldum? Já, ég ætla að segja bara, ég lagði inn sko í fjármálaráðuneyti í hádeginu á föstudaginn held ég. Mm. Bara svona inntaka þessu eins og þú sagðist og viðskiptaráðuneyti og fjármálaráðuneyti og bara náttúrulega fékk ekki að tala við neitt þannig sko, bara lagði þetta inn og bað að þessir eru komin til skila við ráðherrana sko. Já. Og ég veit ekki hvort þeir hafa séð þetta á þessum tímapunkti eða ekki. Þetta er alltaf komið á framfæri hérna. Þessi komið á framfæri. Og ég ætla kannski að byrta þetta hjá á vefnum mínu líka, seinni í dag eins og fleira sem við verið talað í þessum þætti. Þetta er náttúrulega eina leiðin til að tryggja þetta jafnræði. En ef fólk meinar eitthvað með þessu sko. Já. En með vilji jafnræði, vilji opið samfélag. Þá verða þær hafa. Þetta er náttúrulega ein af stóru spurningunum, að hlutirnir séu gerðir opinskátt og með jafnræði og réttlæti í huga. Já. Það skiptir svo miklu máli líka núna þegar að sko ríki, þar að segja við, skattborgararnir, eigum þessa banka, að þeir sé ekki að mismuna fólki. Það er bara lykilatriði í málinu. Heyrið, ég þakka þér Árni, þér Álfeður, ykkur tveimur herramenn, Haraldur og Björn, fyrir að koma í þáttinn.